Kanaldasın, el salla.
Bana doğru yanaşabilirsin. İyi ya, burası sıcak. Üşümüyorum. Ne iyi yetişti geldik. Evet, burası bayağı güzel. Evet. Doğa muhteşem. Bolu Abant havası var. Evet, çok ağaç var. Konya'ya göre bayağı ağaç var yani. Güzel o taraflar. Üşümüyorsun değil mi? Üşümüyorum ya. Ateşi nasıl iyi. Ateşin sesini dinlemesini seviyorsun galiba. Evet, çok güzel oluyor çıtır çıtır. Güzel bir ses. İnsan böyle iş stresinden uzaklaşıp kaçınca ne kadar güzel oluyor. Evet. Vücut deşarj oluyor. Buraya nasıl önceden gelmedik anlamıyorum. Neyse, keşfediyoruz yavaş yavaş artık her yeri. Öğrenmeye çalışıyoruz. Overthink saatimizde yaptık. Aynen. Yavaştan uykumuz da gelmeye başladı herhalde. Gece geç oldu. Zaten kimse de yok burada bizden başka. Hmm. Oradan bir ışık mı geliyor? Şu an biraz daha soğuk değil mi akşama göre? Evet. Daha iyiydi sanki. Yemek yerken daha iyiydi hava. Evet. Gece daha da serin oldu. Herhalde ilerleyen saatlerde daha da sıfırın altına ineceğini düşünüyorum havanın. Aynen. Neyse biraz daha oturalım. Sonra uyuyalım. Karavana gidelim. Evet, biraz daha doğanın tadını çıkaralım. Sonra gireriz. Bir dahaki geldiğimizde kestane getirelim. Tamam. Ama sobamız olsa daha iyi olabilir sanki. Ateşten ziyade soba alabiliriz belki. Yani bir soba ya da bir ateş çukuru temin edebiliriz. Evet. Daha iyi olur. Bence de. Eksiklerimizi tamamlayabilirsek daha iyi olur. Evet. Karavanın önüne kış bahçesi gibi bir şeyler kurup içine soba da kurabiliriz aslında. Evet, mantıklı. Bence de güzel olur. Hem de bu kadar soğuk olmaz. Evet, hem dışarıda oturmuş oluruz hem de ateş başında. Evet. Kar yağarken falan da güzel oluyor aslında. Evet, izlemesi daha iyi olabilir. Yani bunu değerlendirme alayım. Bunu ekonomik olarak da değerlendirmeye al. Evet, bir de o yönü var.